girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, pretty. Hey guys, Molweni Mandazi, Molweni, welcome back to my YouTube channel. Ndisanovuka ke sana, don't come for me. But today is the day before Siyahamba ngomso, which is the 26 ngomso. Namhlanje 25 June 2025. I've decided to start this vlog today because andiyazi why, but in terms of namhlanje I planned uba ndiyokwenza ezinye izinto namhlanje to run some few errands before I leave, because I need a power bank, I need a glamour spray for installer, because hey sisiphila ngamancanca. What else? I think izinto ziyi-2 ezimqoka ezo ndizidingayo, i-spray plus i-power bank, especially i-power bank. Bendidinga necup eMr Price yabo, but andiyazi imvula ngu-100% guys, like 100% kuyanetha mind you isengo-9, so andiyazi, and I still have to pack. Yeah, I was gonna ask my dad uba ndise kwendawo ndifuneka kuzo, but ndiqonda ukhona apha eyadini because andiyiboni imoto, so I think usayolungisa imoto okanye usayojingisa imoto, I don't know uba uyiphi, andifuni ube ndixoka. Yeah, I also plan to go buy some snacks for endleleni, because I find i-garage zidura kakubi, like yo ziyadura. So our plan to buy is Pick n Pay, but sana andinoba iyavakala nale mvula. But yeah guys, I'll catch you if ndiphle ndihamba, I'm gonna vlog, but if ndiphle ngenza into, I'm gonna show you guys when I'm packing and stuff. Yeah, stay tuned guys. Please don't forget to subscribe, bandla. We are growing this channel by fire by force. Thank you. So right now guys, it's Pick n Pay sana. I forgot to vlog. I also bought the cup, but I'm using a power bank, so I think it's a 7 power bank. Yeah, so you can awulizoyi kuvlog abethula ndime ekoneni already, yeah, I got the cup kaMr Price li-170, ezikhona ezi-online zi-120 ke sana, but ikhala bengagive, so yeah. Oh, asentelayithe lapha, jonga ndiyagodola. I think now sizokubhanisha sigoduka after, because we're just here to buy izinto esizidinga kwendlu. By 5 ukhona. So I 5 over. So yeah, I'll take it back. also need to buy some snacks for indlela. Yo, andikapakishi ke sana guys, ndixeleleni andikapakishi. Nyama ithenganga sesiphezi. Awuthandi nathi i-rolls is 6. Content guys, these things are so cute. Where's Lalin son? How's the extras? Andasebe ndisendibuyele ke apha emall ndizobhukisha itikiti lebhasi for ingcibi yasendlini kuba izokhwela nge-25 ifike nge-26. Endlini ke shem ke sisebenzisa ubhatela because zange saba nengxaki nobhatela, uyalibamba ixesha. Uba uthe 7 ufika ngo-7, but ke sana ilocation yakhe yodropha off bingekho kule ndawo sifuna uba ibe kuyo, so we had to book u-APM ngoba uhlisa esitishini apho befuneke uba ingcibi ihlike khona izophinda ibambe iteksi. Salibhukisha ke itikiti kwa-APM nge-700 kwafuneka ke ubhuti ayokhwela ngo-6 ibhasi yaphuma. Ufike ke ubhuti I think ngebhasi 5 besenepha ubhuti ke fuba azokhwela ke ibhasi leyo. Ibhasi yafika late, wangena ebhasini, imethwalo yakhe yapakishwa ke ebhutini, lathathwa itikiti. Uthi esehleli njalo esitulweni kwathiwa ubhuti makaphume ebhasini because he is intoxicated. Mind you, akho test ebezenziwe as per ipolicy. Ifike ipolicy yabo itsho uba xa usela ukhwela ebhasini itsho njani uba usele, ubona njani uba usele, because ubhuti bengaselanga and there was no breathalyzer test ebezenziwe. Basically imali leyo sithenga itikiti ihambe nje. Kakade ke shem i-APM bendingalindelanga kakhulu kuye because kakade ibhasi zabo uyathanda zihambe zime licekwe indlela
konke nje u-APM nje xa ungena ku-social media hleli nje zizinto ezirongo, but ke bendithembe ukuba eyam experience izawuba bhetele nokwana, kanti ke ndimoshe ngothemba. But anyways wethu. Hello guys, today it's the 26th and we are going. We're on a rush because I was no colors and I know. I know. 6. I will catch you guys endleleni sana xesha likhulu nxayweni and I know. ndizawushare Funny, you know, Harry. iselelo xesha ke bafazi. Andisaqhakazeli ngase nindibone. BesiseGraafontein guys, i-engine ke apha sizotha ipetroli kwaye sizodrowa imali i-cash for itoneleni. Inkulu le crack isuka phaa iyotsho. Some 400 kerosene. Hey guys, so siseBhofort West ngoku. Singofika ke sana. Asina 2 rand. Siyabhatala izinto zalapha and asinayo cash, so we're going to change igarage siye kwenye because noba siyayidraw bafuna i-2 rand. Siyabhatalisa. Sikho class kama nimelangeni. Guys, siseBhofort West ngoku ne, but we are changing igarage because ababhatala i-2 rand for ungena etoilet and asinayo i-cash. Bafuna ii-points. So yeah, sizama kakuhle by the way. Hayi ke sana, if ungumXhosa you already know uba ixhego is a must ke sana. It's a must. So right now guys, we're watching toilets this time. And second class, do you want hey guys, so student toilets ke ngoku sana. Jonga. All I can say is that siyabaleka ixesha ngu-9:44 guys, jonga. But siseBhofort West, I think itoneleni sigqobhoze ngo-5 past 5. Sikhawuleze nantoni. I think sizofika ezilalini around mandithi nge-past 8. And kushushu apha endleleni, sihambe eKapa kunetha, kuyatshisa apha sana. Hey, singabe nesikipa ke ngaphantsi qha akho shoba ndikhulule na. Abantu ndizawukhulula wethu. Ngoba neziliphasi. But yeah, bethuna ngizamele ndini-update uba sihamba njani apha endleleni. Ifowuni yam shem isabehave ibhetri. I feel like i-power bank indincedile somewhere, somehow. But yeah, ndinamchamo yazi. Andinamchamo. Zovula ku-vlog. Hey, akanxibanga manje enxiba into yakhe kwakhulayo. Enxiba into yakhe kwakhulayo. Myeni wakho. Hey. Sana guys, imile zam. Si, oh, ayithabanga. Uthena ngoku apha etshwalazo. Cause iyadlala. Ngene kuhlaba. Oh, one thing about me is that ndiyabhiliva kumaskandi, makhutshukwe mani endleleni, makhuphuke.
asinongena ezilalini ngamapiyano makhuphuke mani. Sakhokha amandla guys, sise-Cray Dog. Sise-Cray Dog sana. Molweni guys, so sisekomani ngoku eKingstown. Njengasana ndisekho Krusty. Say hey to the vlog. Andiyazi kuza kuni ndiyosula le camera, but sana sisekomani guys. We are just buying izinto ezofika sizitye endlini. Asikontsanga kakhulu because akho space ebhotini, akho space sana. So yeah, sihamba kakuhle, andilali, ndimane ndilala sana. Le ndawo ndayibona kwii-vlogs zikaSaved Makoti, naqoma xa ndisekomani ndizawuya straight kuyo sana khe ndiyozibonela, and ii-prices zabo azimbanga tu, ziyafikeleleka and iinto zabo zifresh xa ndizijongile, zimnandi ke futhi. So yeah. Ezantoni qala kaloku ndiphethe ezifunayo. Ndibawela ezi. Azitsho zizo. Funa i-choc biscuits. Zii-raisins ke ezi. Ndizazi uba ndifuna ntoni ke sana. These ones are 28 rand. Ndifuna nee-sour worms ezi sana. 30 rand packet. One comes imali ndiyazithanda ke ne-one comes. Ndithathe ii-sour worms ezi. Abantu ndaba nabo. Uzibonile kwela kuqalile ntika? Yona, his legs, but he may have gummy. Hello. Okay, stop. Sana ngana guys ku-gravel road ke sana. Kunyama, bamnyama. Apha ufana umise nje. Mama, give me that. 2 minutes. I'll bring 2 minutes. See you later, guys. Hello guys, so sisendlini ngoku sifikile and the time is 19:33. I think sifike around 20 past. Oh my goodness, iflat le ntika yam. But yeah, sifike, I think ndisabonakala sifikile guys. Yemi kakuhle shem. Uthixo usithwele wasifaka ezilalini. Akho nto bezidibene nazo endleleni enothi izizilingo. Besides, sithe sihamba ubona itruck nje mhlawumbi indlela izaba ngu-2 lanes kwindlela yayo nokucala 2 lanes. So sithe siceba itruck besiseKapa ke ngoku. I don't know uba kuphume ntoni evilini letruck. I don't think udriver wayiqaphela lo truck baphume into kwivili letruck, but kuphume into yatakela emotweni yakho le besihamba ngayo
yatakela kwi-windscreen, yadamage windscreen, but ayikho bad, it's just a crack. So yeah, angeke kube singazokwazi uba siphule ecaleni simise udriver we-truck because ayo-fault yakhe ke shem but uphele ispace. As I was saying guys, into iyaphuma etruckini yabo, so akho nto yoba sithi makabhatale for i-crack eyenzekileyo because even if ibisithi ibinokwenzeka loo nto kuphume into emotweni ibethe enye imoto and ezoba ingxaki yethu phume ayikekho umntu oyikhuphileyo kwaye umntu obeyazi. So you're like, it's fine. But as I want to give screen by a cracker. Anyways, if you kill ngoku and it's a bit dusty here. Yeah, I'm dusty way too, but it's not bad. Not bad. So and so it does make sense. But yeah guys, I think I'm gonna unpack ngomso. Wardrobe because I'm going to use wardrobe yeah, so like it is so and now wardrobe. But yeah, I think this will unpack ngomso. Then I suitcase. Yeah. Guys, so sisendlini ngoku sana and kuyabanda. But uthe umntana laphana ngaba kushushu emini, so hopefully ngomso kuzoba shushu nje ndifakele hot water bottles and I'm also drinking this Sprite apha. Yeah, so I think sizovela sobona ekhaya and see into ezishotayo nento funeka sizenzile because kushota i-plumbing, kushuta ukwenza umbane, so nje ne-painting, so nje there's a lot of things that need to be done. So let me just end this vlog here for namhlanje. Let me just rest. I'll see you guys tomorrow. Please don't forget to subscribe guys. Molweni bandase, today 26 ndiyendavuka ke namhlanje bese ndibona uba ndiyavloga ndinavuka then ndatya ngoku ndiyatshayela apha endlini, nditshayela ekamereni so ndaqoma mandiphume from ekamereni nditshayela apha edining room because kudusty bengekho bantu endlini. So yeah, ndizoqoka ndizawukorobha ke ndiphinde ndibuyele ekamereni nasebathroom ekamereni ndikorobhe nalapha. And then ndizowela ndiyobona ekhaya, ndikaye ekhaya ndisalinde umama notata baseye etown bayothenga i-materials. So I think ndizowela nabo xa befikile. I think bazofika within an hour because bahambe emini nabo. So yeah, ndingumntu otshayelayo ngoku because kudusty apha and ndindedwa ke sana. So at least xa bebuye etown funeka bebuye noko kubonakala umehluko endiwenzileyo njengantombazana. Then ndizawusula lapha phezu kwetafile ndibe ndigqibile into yam ndiyohlamba. Yeah, I hope nisabukele nisa-enjoya guys and I hope sinisubscribile already. Masiyigrowini nefamily bethu nana, masimgrowini. Kunzima ku-YouTube but siyazama. But yeah bethu ndizanibonisa uba kunjani.
guys, ndigqibile clean up kitchen. This is how it looks. Ndizolintika mo. I think ku better naseqaleni ku dusty. I am going to ndizokoropa ngoku, and then I'm gonna khitsha igadi ndigqiba uhlamba xa sendizowela. This is my room. It's a mess sana because ndimove yonke into sana and ndizokoropa apha ngoku. This is the view now. Gegethini, then also ngapha kusepulini phaya mhlawumbe ne-first year but andinabana nexesha, so yeah. Then this is the bathroom. Zokoropa kodwa ngoku abandase ndinikile ke sana, but akhona ingakwenza yenza ngoku. Andiboni kakuhle apha, ndibeke le nto apha ke sana for xa ndivloga. Hopefully ndizawubonakala. Ndiyabonakala? I don't think so. But yeah, bandase akho nto ingakufika ndiyenzile ngoku. I'm going to sensually lapha ndizomopisha, and then ndiphumele edining room lapha bathroom, then ndibe ndigqibile, and then koko ndizawuhlamba siweleni sinekhaya sibone ekhaya. Andifuni le party le vlog ibende kakhulu, so mandikhalezise. I don't think ndizovloga xa ndikoropayo and stuff. I must ukuthi yabo ndivela apha ezantsi kwendlu kuzobakho ndazi lizila and andiyazi noba ndizawusupport okanye ndizawuthini. Ungathi khona le ndawo exhelwe kuyo namhlanje, but andizowuzihambe ndizosebenza apha ezilalini. Secondly, benifuna iphinifa guys, andiyazi ngawafuna phi eMthatha. It's a pity le vlog ndizayiposta maybe sendifumana iphinifa andiyazi, but ndidinga iphinifa. Sunday ngathi sizawuyedutywa lotata. Siyobona akho nto ingako siyahamba siyobona. Ihliziyo yam ke sheni ibifuna ugoduka khe yobona kulotata, andiyazi but ndifuna ubeka inyama zam. Ndagqibela umakhulu samngcwaba ngo-2016 ngathi, but noma ndagquma ngo-2018 na edutywa, so ingafike ngento yenyathela bethu uyabona, ke ndiyobona ekhaya ya yonke loo nto. Mhlawumbi nephinifa ngeke ndingafane ndifumane edutywe because I think akhona amaphinifa edutywe, and edutywe inkulwanga nje ngeMthatha. Edutywe ndiyazazi ishow ukuba zindawuni zi-fast forward, zi-straight forward. eMthatha sana kukho ikhona ngekona and ungaphakwa nophakwa usathi uyahamba phaa, so I have to ndilijonge ngedutywa uba ndifuna ngedutywa ke ndizojonge ngeMthatha. Ngecawe ziyavula neshop, hopefully zizofika zisavulile town edutywa. Yeah wethu, but ndidinga iphinifa guys. Andikwazi usebenza apha endlini ndinxibe ipijama okanye ndinxibe impahla zam zizawuba mdaka and anazo into ezindala, so iphinifa ndiyalidinga na. And ndidinga iphinifa like andidinga iphinifa. Ikhona amaphinifa aqinileyo bomakoti, I think akhona ke angamaphinifa lapho. Ndifuna angathi lilapho angaqinanga yabo. Ndifuna ono. But sizawubona guys, andiyanga namhlanje town. Abantu abaye town ngumama notata baseyothenga i-material for phaya ekhaya, so bathe xa bebuya ke sawuwela. Ndakwazi uzwelela ngeenyawo but like ingase babakhona nama xa ndiwelayo yabo, so ndizawuhlamba xa ndigqiba ukoropa then siweleni bandasa. I hope nisa-enjoy, I hope nisa-subscribe guys. Ndiyacela nindisupporte. Le family leyo kwa-YouTube sizayikhulisa ngenkani futhi, so faka inkani. Ndibona kwa-TikTok esenipanjel, andiyazi isetyenziswa njani but ndayazi uba ngathi kuthiwa iyatyibilikisa. Ngegalelo manzini kuthi iyatyibilikisa ke le nto. I'm gonna try ndisebenzise ugalelo encinci kodwa andifuni umosha. Inuka njani futhi? Inuka ingathi i-ingrams andiyazi, but yeah guys ndizokoropa ngale nto then na-eda ne-silent liquid nje intwanana.
because ipowder iba negwebu elininzi, so no. Ke ngoku sana akufani sana, akufani kuronda ke lona. Then ikona lwa andikayi ke sana. So siyabela ngoku siya ekhaya ngaphaya nanizobona kaya xini lapha ndizonibonisa endlini uba kunjani ekhaya kulo mama apha. Ndiyazi nisiganxekileyo futhi because kukho umoya apha. Of the day. Ayenze ingca. Yo. Step yam ke sana ne-shoes ngabe ndihlafuna uba andityibilikanga apha iyawuba yinceba sana. Enoba ndiyawuvakala nandibe kukho umoya but ndizawuzama ukuthetha. Siyaphaya landlu kuthiwa kumanzi ke ngokusana apha. Andiyazi ndizawuhamba njani because ndinxibe iziliphasi neekawusi. Ndingcolisa iteki. I think ndizayinqumlela apha le ndlela ke mna ke apha ngasezidongeni because xa kumanzi kwelaa cala andizokwazi. Jongani guys, ndinxibe into so nje kungenjalo ndizasuke ndijike. Hayi sana, yabona i-possibility yodibana nenyoka apha inintsi. Ndizonqumlela apha yebethuna. Hey, sekaxa ndinyathela ikhona le nto endilandelayo. Okay, magibeleki. Kungconywana ke ndawo. Zindonga ke ezi. Yho, ayintsana ndiyaphela. Okay guys, so nangu ke endlini igaraji isandokwenziwa ke ezi asikagqiba ukusebenza apha. Then igaraji nantsi iphumi ukukhuphela kwi-sliding door se-dining room. Then ngaphaya ke ngoku licango lasekitchen eliya. So izawuba yiphethiwe ke le ndawo, uzohamba ihambe ivalwe glass doors, if I make sense. Zizawuqala apha ziphele phaa ezazifike zivulwe. Xa sijikela ke ngoku apha sistephu ezi, then zizi-steps ke ngoku ezingenisa endlini ezi steps ndizanibonisa uba ziphumela. Siyangena sekuthayilishiwe ke bandazi kwakuthayilishwa umama apha.
Sekutayishiwe. Inhle ke i-view. Inhle ke. Ke kumama kulaa mzi upha phambili. Okay. Siyangena ke ngoku apha kusafuneka upeyintwa. Fireplace lena engu-back to back. Ezi shelves zizohlala inkulu ze-fireplace. Then xa ujonga ngapha yibar ke leyana. Kuzobakho ii-shelves, cupboards for ibar, then apho soba nee-bar stools. Andingene ebhani ndibonise. Okay. Izawuba nje ke ibar. Xa ume ebar uyabona ngapha i-sitting room, phinde uyabona i-kitchen. Siphume ke kwibar. Nansi i-fireplace yenye sithi ku-back to back. Nansi ke. Then nalapha ikhitshi ke eli island lena kuzawubakho nje izitulo ezimbini. Then ile stove apha. Then ke kuzawubakho i-built-in cupboards ke ngoku ne-scullery. Azibakho i-scullery ngathi kushiwo. Laa mnyango ke bendithetha ngawo wasekitshini. Then phandle ke ngoku apha. Xa ume apha ekitshini ke igadi le ibona igadi. Igadi izawuba yi-septic tank le ngathi. Then nansi ke indlu. Njalo ke bandazi. Izawuba ntle into ezawuba lapha. Izawuba ntle into ezawuba lapha. Then apha sibe nepassage yethu ke ngoku. Ipassage leya ke ngoku right yi-bathroom lena izawuba nebhafu. Lena engekafakwa ithafa ibe nebhafu ne-toilet. So izawuba yi-bathroom lena. Xa ujonge kanje kuthiwa izawuba yi-dining room yabantwana lena. I-dining room yabantwana. So phaa iqaleni yabantu abadala le yabantwana. Iminyango yekamere ke ezi. Inyango yokuqala, iroom yokuqala yeyomntana. Neroom yomntana. And then room yesibini yeyamkele iroom. Yesibini room nganye ine-bathroom yayo. So kusashota i-cubic, plumbing. Kufakwa ibhafu ke ngoku apha, nantsofa ngoku ibhafu. Nantso ke. Ndingene ngaphakathi. So izawuba nje ke ngoku. Kabakho, I think umnyango apha. But I think izawufana laa mnyango uslayidayo. Then intle ke nge-view. View yalapha ibonisa ebaleni. Abantwana badlala apha ibhola. Xa siphuma apha. Room yesibini ke le. Le yam. Room yesithathu. Ekamini yamnikazi ke. Iphinde room yabantwana le. Yangena. Xa ujika. I-bathroom lena yale kamera ke. Nansi i-view. Then room yesine lena. Yika-sister wam omncinci. Nayo ke ziyafana ke ii-bathrooms ezi, akho nto itshintshileyo. Then yeah. Then room yesihlanu kamama ke notata. Izawuba yi-bathroom. Into eyenzekayo ke apha zange ndiplanele i-bathroom. Zange kuplanele i-bathroom. So hence wayibona eli donga lime kanje. Then xa siphumela ke ngokwezaa steps bendithe ndizandibonisa uba ziyaphi. Nazi ke. Naku. Xa ungena apha. Kuyawaphela ispace ke bantazi but hlikile ezitepsini then yile guest house ikhe yaqala yayigarage. So kwatshintsha kwathiwa mayibe yi-guest house. Yangena uhla izitepsi. I-bathroom le isistraightini then ibe zikamere ezimbini ezi. Zikamere ezi. Then ke ngoku izawuba nekhitshi layo. Yabo, izawuba nekhitshi yayo. Guest house lena. Then xa siphuma phandle, siphumela kwiziteps ezikamereni. I-main bedroom. Nazi ezinye ze-dining room, sitting room.
Angumqoma tata lapha. Inhleki ivuya lapha and network iyabhobha. So yeah, yabandazi. Kunjalo. Yo! Push me, push. Dudlu ntombi. Ha, yeka azukwazi. Yeka shaba kuzophula ikiriva. Pusha wena. Do paint nje. Do paint nje. Let's go one. Guys, namhlanje 30 kaJune and kuyaxhelwa. Yo, ezovunywa kwa YouTube. Hello, morning guys. Dinedloni because I feel like bekudala ngoko. So today it's the 30th of June and oko busy kesana oko busy endlini. I feel like this vlog is covering ekhaya basically, like a progress in terms of a progress yabo. So we started painting on Saturday because Africa Thursday, Friday we got to paint and stuff. Then Saturday we started painting. Saturday is Sunday, Monday. Today it's Monday, yeah. So then I paint a dining room, ne bar area, and then today since I second coating, yeah. And then I also painted the dining room yabantwana. Then I also painted my bedroom. I did the first and the second coat. So yeah guys, that's the problem. But I'm gonna show you guys, I think tomorrow, what's the plan for tomorrow? Tomorrow siya eVegisville. From my previous vlog, eVegisville, I told you guys by Indoni. Yeah, but it's not a mall, yeah, but build it in supermarket. So I think we are going to build it. We have ran out of paint. We also need tiles for the bathrooms because baths is bathrooms is kamarins. So we ran out of paint in terms of what I was doing now. The paint, yeah, because I think we use 5 paint is 5, yeah, we'll do nearly by 5. Then yeah, we just have to paint a camera yabantwana and then a camera yabantu badala. But in terms of painting, I think by Wednesday services is painting, and tomorrow it's July Gesana. And what does that mean? It means it's my birth month. Oh my goodness, it's my birth month. And next week, this day, Monday, it's gonna be my birthday. And I had planned, I also bought my Shein dress along with me. I bought the dress for my birthday, and hopefully the thing is being, because
Monday sizoya down City M to go buy tiles yabo. And I was hoping that I can go try out the Coco Cafe. I think it's a beating apps, yeah. I've seen it on social media. It looks free. 10 out of 10. So I just want to go try it out, like a solo date type of thingy. But how am I gonna come back? Because I live deep in Ezilalini. So there's a way anjani, but I heard that zikhona quantum yabo izingana yelalini. So but like I'd have to ask around. But yeah, zikhona pe taxis imkhwezo iziqili. Oh my gosh. And the chances of the parkway are very high because once you ask around, you can't even trust when no one is nowadays or was. But I'll see what I'm gonna do. If I don't celebrate my birthday, I think I'm gonna end up celebrating when I'm back in Cape Town, because even if I down Monday, I'd have to first start a CTM. Secondly, my dress is white, so it might get stained. Yeah. Thirdly, if I might end up arriving in around 6 to 7, if not 8, because the distance from it down to here is approximately close to an hour. Not an hour, but like public transport, it can take up to an hour. So I have to consider those facts. But nonetheless, I hope you guys have subscribed to my YouTube channel, and I hope you guys are still enjoying. Like, she was watching my previous Eastern Cape vlog, and it was like, what happened to his clothes? But I'm gonna try, like, I'm trying to accommodate when I'm doing associate with clothes, but like, yeah. And I hope you guys are still enjoying. I hope you guys have subscribed. Otherwise, guys, I'm gonna catch you guys tomorrow. Say hey to the vlog. Say, Itibana, please subscribe. Please subscribe. So guys, say build it. Say build it. Say tiles. Hey, Bell. Say hi to the vlog. What the hi? Hello. So sizothenga ipaint, tiles, ne-rhino boards, and azile iveni ngathi yadibana. Izani? Hayibo guys, ubuild uthengisa ibhox zomngcwabo ngo. And ndiyaqala uyiva. Jota Rooms for the fireplace. Fireplace? Yeah. What is 2 plain is? Inhlekele. Babis. Oh, imhlaba. Ngubani nchaya kuqala? So guys, sigqibele uthenga izinto. I put in vlog because we said busy quotation sayobhadala. Sisadra imali then sizongena phakathi. Wholesaler. Yo. Thina indawo ezigojolayo. Ngeke kanje, thina indawo ezigojolayo sana. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? You guys are still enjoying. What are you doing? Pew. Limit.
Yes. Oh, you came from the pay. Says my Hey guys, the outfit I'm hoping again, I don't come from my outfit, but we just came back from a Veggiesville, so cleaner. So again where we left off. I am done the painting. There's only one bedroom that needs to be painted. So I decided to buy this child. I'm cleaner. Then I'm going to show you guys the progress so far. Kuzofakelwa rhino boards. So kuzofakelwa rhino boards guest house whatsoever. Kuzofakelwa ceiling yamhlanje, and then umama uzoqalisa uthayilisha uzoqalisa uthayilisha i-fireplace. Yeah, and ndijonge nembiza because andiyazi I think bapheke umphakathi wegusha. So yeah, that's the fireplace lo mama zayithalisha. We also bought the tiles. Ngobe sibuild lesithenge tiles. Let me show you guys. So kuthengwe 10 boxes of tiles. Kwathengwa ne-paint grey, I think is 2. Kwathengwa ne-ceramic. Yeah. Ndiyofaka i-tiles wethu. Nazi ezinye. So uzawuthayilisha fireplace lena. And then athayilisha nalapha i-island is
Kuthiwa mamane ndijonga nembiza ke sana. Ndizoyitya ndiyayiphekileyo but enze bajongele. I think ngumphakathi wegusha lona. Ndiyazi ubizwa ngantoni, ufuna i-2 pence. So yeah. Jonga Sana at this point, Firman he brand ambassador kaTedley because Sana, Jonga, so nice. I bought the, I think it's the minty flavor, and it had game minty flavor, entirely original lemon, but Sana it's not bad as well. Mayize the summer boat. Basayifuna mayize bafazi. Namhlanje ndivuke ndingathandanga sana. Ndivuke ndikukwazi we-18, so I had to wake up ndiyosabela. Ngoba bebefuna ukugcina izinto apha endlini ama-next door. But yeah, imini efana nami. Thank you,